So wait, yuh know seh mi fi tell yuh wah a gwaan. You know what this is? Huh? Yuh know? Oh, what is the right so? What that? Yeah, mi will pay fi talk. What that? Hold on deh. Yuh see, because mi, eh? I want make sure I hear everything what yuh seh, yuh know. So, we a start with yuh, tell mi. Put down the box, man. I just drop this right here inna yuh pocket. No, man. Yeah, man. More yuh tell mi what that. No bush, man. So why yuh put the bush right deh so? And a first mi a see the bush deh. Why yuh put the bush right deh so? Mi nuh get no money yet. Mi nah talk till mi get money. Yuh nah talk? How much money yuh want? 20,000. Ah, who bring him come here fi Christmas, man? A yuh Christmas gift yuh want? So dem call the hype on the corner. Dem nah tell mi not even what dem call it out here? Suppose mi fi send somebody fi come buy a bottle a water. Who mi fi tell dem seh fi come to? Yuh nah tell mi that either. Can't bother with yuh, yeah. Give mi back mi mic. Can't bother with yuh. Mi nuh know wah gwaan fi him. All of a sudden, him get shy. True him nuh know what this is. Likkle more.